Kemudian halaman 46, tangga pelajaran ibadah, yaitu tentang sembahyang berjamaah. Berjamaah pada sembahyang fardu selain daripada Jumat menurut qaul ashah kepada Imam Nawawi hukumnya fardu kifayah bagi laki-laki. Sekurang-kurang jamaah 2 orang, yaitu imam dan makmum. Sembahyang berjamaah. Nah, di antara hikmah disyariatkannya sembahyang berjamaah, wa hikmatul jamaati al-ulfah bainal musallin kal ahli wal jirani wal qaumi. Di antara hikmah disyariatkan sembahyang berjamaah itu adalah al-ulfah bainal musallin, adanya kasih sayang, adanya silaturahim antara orang-orang yang sembahyang, baik itu satu keluarga, baik itu satu jiran, nggih, satu wal qaum atau satu masyarakat, satu kampung. Oleh karena itu di dalam kitab itu di dalam satu bani, kalau orang Bahari kan bani itu, kita bani Auf, bani apa itu. Nah, itu disunahkan ada tempat ibadah, sekalipun itu kada masjid jami, kada masjid di Jumati. Mengapa? Itu ternyata al-ulfah bainal musallin, menjadikan kasih sayang, persatuan kesatuan, silaturahim antara orang-orang yang sembahyang. Nah, kayak kita hadir di sini nah. Jadi hadir berjamaah, saikong duduk di buncu, saikong di buncu, nggih, sekalinya segang sekalinya. Terkadang di kota ini rumahnya tinggi-tinggi, hidupnya menafsi-nafsi, mirip lagu tuh. Nah, ketika ada jamaah itu lalu timbul ada hubungan masyarakat, ada silaturahim, ada lebih dekat. Nah, jadi itu hikmahnya al-ulfah bainal musallin. Oleh karena itu Nabi kita Muhammad ketika hijrah dari kota Mekah ke Madinah, yang dibangun Nabi adalah masjid. Karena masjid itulah tempat berjamaah, masjid itulah tempat musyawarah, masjid itu tempat belajaran, masjid itu tempat menyatukan hatinya manusia. Nah, itu luar biasa. Laki bini punya mau sembahyang berjamaah, insya Allah harmonis. Kada mau bakalahi, karena mau bakalahi kada berjamaah. Ujar nang laki sarik lawan bini nang apa kata kalahi. Nggih, sahaja aku sembahyang maghrib, rupanya sebelum maghrib bakalahi. Sahaja ku sembahyang maghrib saurangan kada beimaman, Allahu Akbar ya. Adakah bacaan sampai itu? Sahaja ku sembahyang maghrib saurangan kada beimaman, Allahu Akbar. Datang bini mak urak sajadah. Sahaja ku sembahyang maghrib jadi makmum di bawah orang kada kajar, Allahu Akbar. Tetap berjamaah di kita tuh, tetap jemaah. Rupanya laki itu sambil kurihing yang pintar bini. Yang penting makmum nang ianya. Makmum, punya makmum sahajaku ikut imam atau jadi makmum berjamaah sudah. Sekalipun si imam sahajaku sembahyang saurangan, tetap berjamaah. Nah, itu pintar bininya. Bini mengaji hari Kamis. Nah, jadi sama itu. Jadi berjamaah
adalah al-ulfah bainal musallin kal ahli wal jirani wal qaumi. Apalagi kita di kota nih lah. Jadi mudahan cangkal sembahyang berjamaah. Amin ya Allah. Genal pahalanya. Kita lihat kayaknya. Berjamaah pada sembahyang fardu selain dari Jumat. Nggih, zuhur, asar, maghrib, isya, sembahyang subuh. Salawatul khamas, sembahyang 5 waktu selain Jumat adalah. Itu menurut kaul ashah, kaul yang paling sahih. Nggih, mukabil ashah berarti sahih. Kepada Imam Nawawi hukumnya nyak sembahyang berjamaah zuhur, asar, maghrib, isya, subuh adalah fardu kifayah bagi laki-laki. Nah, jadi fardu kifayah. Kada fardu ain telah. Nah, dia kata kada sunat muakkad tak. Ini termasuk di tengah-tengah. Ada di antara ulama yang berpendapat sembahyang berjamaah itu hukumnya fardu ain. Ada yang berpendapat fardu ain. Siapa tuh yang berpendapat fardu ain? Adalah Imam Ahmad bin Hambal. Jadi Ahmad bin Hambal itu fardu ain tuh. Fardu ain. Jadi sembahyang mun kada berjamaah pendapat Ahmad bin Hambal itu sembahyangnya sah, cuma berdosa. Sembahyangnya jadi kada syarat sah, kada diwajibakan berjamaah fardu ain tuh diwajibakan per orang. Sembahyangnya sah aja, cuma berdosa. Karena pendapat Ahmad bin Hambal kita laki-laki kada boleh kada berjamaah. Ini nih kita senang lah lawan ulun lihat di masyarakat lawan Muhammadiyah. Muhammadiyah itu luar biasa, sampai-sampai bubuhan Muhammadiyah itu ulun lihat di hulu sungai itu toko-tokonya tuh tutup. Nya ditutupnya zuhur kah, asar kah, tutupnya nya kan masjidan. Karena pendapat Hambali Ahmad bin Hambal sembahyang berjamaah itu fardu ain. Fardu ain bukan fardu kifayah. Jadi perorangan itu wajib sembahyang berjamaah. Nah, inilah terkadang kita Allah gitu nah. Kehendak ulun, nih kehendak ulun. Kita ada girah, ada cemburu, ada bahiri karena ini masalah kebaikan. Gitu. Bahkan ada yang cerita lawan ulun, inggih kada usah dicari mana pasarnya. Ada pasar ganal. Inggih di pasar itu ada musala. Inggih ada musala Muhammadiyah, ada musala kita NU nang bakunut saben subuh nih. Nah, dia kata ternyata yang musala yang hibak itu musala Muhammadiyah. Ini yang berkisah kita NU juga. Pinta. Sembahyang ai guru aja, cuma ibarnya zuhur itu tak ke pukul 2, setengah 2. Kalau buarnya ndak, imba tutupnya toko enta. Mirip kayak di Makkah tuh, Pak. Sampai sembahyangan tuh dia nambah jualannya orang tutup sebenarnya. Nah, kehendak ulun tuh kita tuh kayak itu gitu nah tetap. Jadi sembahyang berjamaah itu ada yang berpendapat fardu ain, pendapat Ahmad bin Hambal. Ada beberapa dalil, ada beberapa alasan sembahyang berjamaah itu fardu ain. Di antaranya satu, sholatul khauf. Sembahyang khauf itu artinya sholatun al-waqiah fil khaufi. Sembahyang yang terjadi di waktu takut, yakni waktu peperangan. Atau bisa juga sholatul khauf, sholatul khaif, sembahyang orang yang takut. Karena perang itu penyawaan.
Nah, dinta. Jadi boleh masdar di mana isim fa'il, boleh idapat di makna fi. As-salah fil khaut atau salatul khaib. Nah, ternyata di dalam kitab tuh berjamaah. Sama ada itu musuh di jihad kiblat. Musuh tuh di jihad kiblat seperti Ghazwatul Asfan, atau musuh itu kada di jihad kiblat seperti Ghazwatul Zatir Riqa. Itu berjamaah. Artinya sembahyang saking disyariatkannya berjamaah, sampai-sampai di dalam peperangan pun berjamaah, di dalam musafir pun berjamaah. Tidak pernah Nabi tidak berjamaah. Jadi luar biasa. Nah, disinilah ada di antara ulama, di antaranya Ahmad bin Hambal, sembahyang berjamaah itu adalah fardu ain. Nah, jadi kita nang hadir nih. Nah, mudahan kita jadi tihang masjid. Jadi tihang masjid itu ada dua. Satu, tihang masjid itu hissi. Tihang masjid hissi itu ya ini. Nah. Jadi tihang masjid hissi, artinya hissi itu dilihat oleh mata, nggih nyata, ada sing gerakan. Yang kedua ada tihang masjid itu maknawi. Siapa? Iya kita. Semakin banyak tihang masjid, semakin makmur masjid. Oleh karena itu ulun bepasan baik siapa aja panitia masjid atau panitia langgar, nggih, supaya pian hendak memakmurkan sembahyang berjamaah, kadang alih ya makmurkan majelis ilmu di masjid. Ada majelis antara maghrib lawan isya, berarti punya maghrib lawan isya, berarti yang rame sembahyang maghrib lawan sembahyang isya. Atau kita adakan kuliah subuh, berarti makmur sembahyang berjamaah fardu subuh. Nah, makmur tak? Atau umpama di kampung kayak maghrib di bulan Ramadan, panitia yang pintar yang cerdas ada akan buka bersama di langgar atau di masjid. Munya kada kayak itu orang kenapa buka di rumah? Munya buka di rumah lalu kada turun ke masjid. Apalagi berbuka puasanya picik parut picik dehi kada hampe kecuali sama karasnya. Itu bisa di rumah sembahyang tak. Nah, jadi harus cerdas lah nang kayak apa solusinya. Ada panitia datang, kalau guru Anwar, kami ini guru Anurai masjid di ujung kampung, kada di tengah-tengah malah. Mana ujung kampung, rumah jarang-jarang pulang. Nggih. Adakah usulan pendapat pian supaya sembahyang tarawih nih bulan puasa toh nang saitan dipasong dah supaya nang orangnya banyak, guru ini orangnya sasak sembahyang tarawih di masjid di kampung. Ada kayak masjid kita di Kutan memang tagana ada potongan langgar sasap je orangnya. Sana banyak tengah dua sat punya ari burintikan ya nang berapa orangnya lagi sandalnya aja kau dihitung kali dua tuh sandal. Nah, ada kagak. Jadi ujar ulun sama ini satu, ujar ulun ada akan kurma tuh kuliah Ramadan imbah tarawih itu paling 7 menit kah 10 menit kah, jangan terlalu lawas gelisah orang wadai bingka behadang amparan tatak behadang juga nadinta. Oh inggi guru nadinta. Lalu diadakan kuliah Ramadan dasar bebanyak juga orangnya. Nah, jadi mempengaruhi juga itu tak nih memakmurkan hati kita. Hati ini punya hidup dengan ilmu, insya Allah orang itu terdorong beribadah, di antaranya sembahyang berjamaah. Satu. Yang kedua ini kita kaul asah adalah fardu kifayah. Kita bersyukur fardu kifayah. Seandainya fardu ain, kita khawatir banyak manusia tagawi dosa. Jadi agama itu luar biasa. Jadi kaul asahnya
adalah fardu kifayah. Nah, berarti fardu kifayah itu munya ada orang mendirikan berjamaah di masjid atau di langgar, maka orang sakampungan nang laki-lakinya kada bedosa. Mengapa? Karena ada yang menggugurkan fardu kifayah. Nah, jadi dangarakan ulun nang hadir maulah masjid nih. Maulah masjid itu berpikir-pikir. Maulah langgar tuh berpikir-pikir. Bujur ay amal jariah. Cuma pertanyaan satu, nama isi siapa? Nama isi ini siapa? Jadi perlu juga dipikirkan. Imarah tuh bukan imarah hisiah, bukan masalah bangunannya aja, ya kah? Bukan masalah duitnya aja. Ada imarah itu imarah maknawiyah. Siapa ma isi berjamaahnya? Kita punya maulah langgar, maulah masjid, lalu terbangun langgar, terbangun masjid, lalu kada disembahyangi berjamaah, habis sekampungan berdosa laki-lakinya. Berdosa. Jadi harus ada musyawarah, harus ada pertimbangan. Oleh karena itu ulun senang mun ada langgar atau masjid munya kaum ini mempengaruhi lawan jemaah. Dulu di benua rumah ulun tuh dihiga langgar, rumah dihiga langgar. Jadi arwah mama tuh mawakapakan tanah, jangan diwaris jasiden menyaku mati lah. Nggih, tanah rumah ulah majelis, nggih, jangan diwaris jasiden, yang lain aja nang waris. Lalu ada langgar. Nah, ketika belum ada kaum nih, belum ada bakaum, ya Allah ya Rabbi, terkadang betutunjulan jadi imam. Jangan jadi imam betutunjulan, ajan aja betutunjulan. Bangsol ya. Jar si asol bangsat ya. Manui asat nih. Seikong asat, seikong asol. Ya nang betampar di langgar tuh ya ta. Seikong bangsol, seikong bangsat. Betutunjulan ajan apalagi imam. Ada nang kadehakon jadi imam tuh napa gerang orang kamat kada wani masuk langgar, berdirian di higa kulam sama itu nah, menjingok-jingok dulu siapa imam inta mun kadede ya nang bulik tuh imbah dicariakan kaum beurangan. Jadi terkadang lah, ampun maaf lah, terkadang orang itu hendak kayak sembahyang berjamaah, turun ke langgar ke masjid, terkadang orang takutan disuruh jadi imam. Terkadang orang takutan gitu tuh tenang orang nang aku jadi rumah aja. Nah, di rumah aja takutan orang bakal gampangan sembahyang juhur asar gimet nang benyaring. Ya kan? Mikrofon orang sing bagusan, suara kita nang menggerak menggetar takutan dari bang teh. Nah, lalu timbul di rumah sembahyang. Nah, jadi imbah ada kaum langgar bersih, nang ajan ada, nang imam ada. Alhamdulillah. Jadi sama itu. Jadi kita nang berduit ini jangan bisa maulah langgar aja. Jangan bisa maulah masjid aja. Yuk, siapa nang kaum siapa? Siapa nang imami siapa? Nah, itu harus. Nah, lalu alhamdulillah kali 5 waktunya berisi. Nya ada kaum sudah. Kuncinya kaum. Hendak banyak orang ada akan majelis sama itu. Nah, kemudian bolang sambungannya ada lagi pendapat yang ketiga, sunat muakkadah. Itu pendapat Imam Rafi'i. Jadi ada Imam Nawawi, ada Imam Rafi'i. Keduanya mazhab kita Imam Syafi'i. Imam Rafi'i berpendapat adalah sunnatun
kadatun. Cuma ini kada diunggulkan. Yang diunggulkan adalah fardu kifayah. Mengapa kada fardu ain guru? Supaya umat Nabi Muhammad jangan menggawi dosa. Alhamdulillah. Ada santri datang ke rumah. Guru, ulun libur nih. Jadi libur bulik. Jadi waktu itu guru anurai ulun ajan di masjid di kampung. Cuma kada menyambat daerah mana. Jadi ketika ajan kita ya hayu ya kayum kamat. Ketika ulun kamat guru saikong-ikong dia ada orang di belakang. Pertanyaan ulun, apakah ulun sembahyang di masjid itu saurangan atau ulun tinggalkan ke masjid lain? Pertanyaan ini ngali juga. Apakah ulun sembahyang saurangan di masjid tak? Cuma kada berjemaah ulun atau ulun turun imbah kamat turun hilang ya hayu kayum ke masjid lain hendak berjamaah. Jadi jer ulun sama ini ikam adalah diisi kuitan, ikam adalah diisi desanak, ada guru ulun bisi abah ada bisi desanak ada dinta kayak gini aja ikam jangan pindah ke masjid orang bawai desanak bawai kuitan karena sembahyang berjamaah itu paling kurang imam lawan makmum. Ada nak kayak itu tuh betakon tak? Ada betakon tak? Jadi di kampung tuh terkadang subuh nih nak ada berurang. Itu tak. Ulun pernah ceramah kada menyambat benuanya pinta. Cuma kada di Kalsel, kada di Kalimantan Selatan, di luar Kalimantan lah. Kalimantan Selatan. Jadi waktu itu ampah ke dalam, ampah ke unjut. Jadi ulun bermalam di situ. Malam tadi acara Isra Mi'raj. Kisah sembahyang, kisah berjamaah lah ulang. Jadi subuhnya ulun turun. Subuh ini turun. Rupanya hendak turun ke masjid tuh sekalinya panitia masjid, panitianya kan bermalam di rumah panitia. Sini sudah mahadang dah. Anu guru anak kemana? Jadi ulun ke masjid. Anu guru di kampung kami ini punya subuh masjid libur. Ada kampungnya. Masjid kami libur kada beurang kada dawang. Jadi ulun bakaum guru bakaum sudah. Cuma nang beisi itu juhur asar maghrib isya subuh kada minta jer ulun apa tang subuh kada anu semalam ada kaum bekisah anu waktu sembahyang kaum ini ajan kaum ya hayo kayum sekalinya kaum ini mendengar bunyi nang aneh-aneh itu model kayak nang suara gaib suara hantu gitu dalam hati ulun aja panglah dalam hati ulun barangkali ini panitia maulah alasan supan aja nang ianya orang kadang turunnya kaum saurangan ya kaum baik di rumah aja gini nih itu tak cuma lalu hantu disalahkan marasnya hantu disalahkan kitanya yang jadi hantu ada sembahyang tuh apa cuma paham mai ulun paham lalu ulun sembahyang di rumah panitia pian sebenarnya kalau daerah-daerah pedalaman tanah miris banget nang jauh dari orang alim jauh daripada ulama tidak tak ada nang kada depan sembahyang subuh langgar tuh kunci dinta apalagi ada keranda mayat di higa nah jadi sama itu jadi siapa yang jadi pembakal nah siapa jadi tokoh masyarakat ayo musyawarah ayo rundingakan nang kaya apa caranya memakmurkan langgar memakmurkan masjid apa hukum berjamaah fardu kifayah jangan bisa maulah aja sama itu penting tak penting benar tak penting benar. Nah sudah kemudian pulang sambungannya sekurang-kurang jamaah itu 2 orang imam dengan makmum
Ulun melihat ketika belajar Darul Hadis, belajar Sunan An-Nasa'i, mengapa jamaah itu paling kurang 2 kada 3. Kada 3 tak. Kalau kita belajar nahu, belajar ilmu lisan, ilmu i'rab, ilmu nahu, sekurang-kurang jama' itu kan 3. Jama'. Oh ternyata jamaah itu diambil daripada kata-kata al-ijtima', bukan diambil daripada kata-kata jama'. Jadi ismul ijtima' bukan ismul jam'i. Kata-kata al-ijtima' itu artinya berkumpul. Kata-kata berkumpul itu paling kurang apa nah? Berdua. Itu namanya al-ijtima'. Jadi jamaah itu diambil daripada lafaz al-ijtima'. Berarti kata-kata al-ijtima' paling kurang berdua. Maka disebut namanya sholatul jamaah. Inilah jumhur ulama. Cuma ada juga ulama berpendapat, sekalipun itu kada jumhur, cuma ba'duhum, ujar ulama, jamaah itu diambil kata-kata jama', karena sulasi mujarad, bukan sulasi mazid. Kalau seikong bi'tibar lapas, seikong bi'tibar makna. Jadi jamaah itu jama' itu sekurang-kurang 3. Ada yang berpendapat sekurang-kurang 3. Apalagi di dalam hadis Imam At-Tirmizi, wassalasatu rakbun. Berarti punya seikong bekandaraan rakibun, 2 orang bekandaraan rakibani, punya 3 orang berkendaraan namanya rakbun. Di kitab itu rakbun itu jamaah berkendaraan. Entah itu beunta, entah itu bekuda, entah itu berkendaraan, punya bertiga itu namanya rakbun, jamaah berkendaraan. Itu tak. Jadi kata-kata rakbun itu paling kurang bertiga rakbun katanya. Lawan dipikir-pikir orang Bahari itulah, orang Bahari itu mengapa Nabi Muhammad menganjurkan Nabi Muhammad hijrah gitu bertiga. Abu Bakar lawan tukang tunjuki jalan arah ke Madinah bertiga. Nabi Muhammad kada memberiakan Bahari musafir itu saurangan, karena kita kada tahu di lorong. Berdua pun Nabi kita kada memberiakan. Mengapa gerang, entah itu perampok zaman Bahari nih, apalagi padang pasir, padang batu, Sahara itu, entah ular kala jengking atau panas kurang minum lalu pingsan, punya saurangan ya Pak. Kita berkendaraan kan punya saurangan, cobaan habis bensin lawan kendaraan mati, wih, punya berdua ada jakawan pandir gitu tak. Cuma kita wah inilah mobil banyak, kendaraan banyak, sekalipun saurangan berkendaraan hukum banyak, karena orang banyak lalu lalang malam gini banyak aja wah ini ternyata motor gonal-gonal nang lalu. Nah gitu. Kalau Bahari Nabi kita kada memberiakan. Oleh karena itu ada hadis Imam Nabi di kitab Sunan At-Tirmizi, ar-rakib syaitanun warrakibani syaitanani wassalasah rakbun. 1 orang berkendaraan syaitan ya Nabi, 2 berkendaraan 2 syaitan. Adapun 3 orang itulah jamaah berkendaraan. Ini hadis diihtimalkan barangkali musafir zaman Bahari, karena zaman Bahari itu ada perampok ya kan. Zaman Bahari itu padang pasir, padang tandus, nang kadeda rumah-rumah orang nang kaya wayah ini tah dinta. Mengapa garang khawatir kalau kok kalah jengking ular, kita kada tahu di lorong kalau kok dipatok kalah jengking patok kok cobaan saurangan, siapa nama nolong ya kan dinta. Berdua perampok orang berlima dinta. Jadi Nabi Muhammad, syaitan itu artinya bauda an rahmatillah. Syaitan itu artinya jauh daripada rahmat Allah. Berarti kan orang nang saurangan itu jauh dari rahmat Allah. Mengapa geram? Dirampok orang. Itu pahamannya barangkali. Bukan inya syaitan itu ada maknanya bauda an rahmatillah.
jadi nang langkar tuh bahari musafir berjamaah. Nah cuma nang ulun sahid sama ini memang nang langkar itu berjamaah itu paling kurang 3. Nang semakin banyak jamaah itu semakin bagus, 3, 4, 5. Semakin banyak sapnya berjamaah semakin ganal pahalanya. Nah itu punya kita sembahyang berdua lah, sekalinya batal kawan harus orangan, punya bertiga batal kawan masih ada sisa 1. Modelnya sama itu tuh. Dulu ada santri datang ke rumah ulun guru Anur, kawakah membacakan kitab hendak mengaji berduaan pinta. Ujar ulun boleh mengaji lawan ulun, nggih cari kawan lagi saikong. Cari kawan saikong. Ulun ni guru enak berduaan je lawan mengaji lawan pian nah. Nggih. Ujar ulun ampun maaf, munya kita berduaan ulun kada melajari, munya pian ada kawan, ayo ulun melajari. Nah pegeran kayak itu 1, munya ikam kada turun, kawan ikam turun tetap belajaran. Yang kedua, hati ikam bersih, karena unda mengaji berduaan tahulah. Wah, rasa koyo kah? Rasa agak, rasa sombong. Nah dia tajar ulan terus sama itu malah jari si murid ngene nih. Nah dia lalu inya cari kawan belajaran, sebulan kemudian belajaran sekalinya kawan yang pamulan datang ke rumah tuh kada terlihat lagi. Nang betamat kitab kawan yang dibawainya kada salah lah pandir saurang. Jakanya maasinya saurang kada istiqomah kita. Nah dinta manusia ini terkadang panis tahiyayam. Ya kalau rajinnya tuh pemulaan aja sisanya dingin, apalagi musim hujan. Imunisasi dulu. Mudahan hati ini semangat beribadah, gairah beribadah. Hidup sekali 2 kali akhirat. Tempuluh hidup jar orang, tempuluh sihat. Nah kemudian ngulang sambungannya, nggih sekurang-kurangnya 2 orang imam dengan makmum. Jadi nang langkar itu lah masjid, imamnya ada, kaumnya ada, ya kan? Si kaum tugasnya ajan, lawan membersih masjid. Nah itu imamnya ada, nah 2 sudah. Betunggu sudah, jadi orang kampung seandainya ada turun sudah ada di kan ada petugas. Ini imam ratib nih, imam ratib. Lawan ini kehendak ulun lah, kehendak ulun. Dengarakan nih nang ini kita belajarannya sampai ke Samarinda, sampai ke Palangkaraya, sampai kemana barangkali didengar orang asal mendengar. Ini kehendak ulun. Jadi tokoh masyarakat, jadi penitia masjid. Nggih di kampung-kampung di benua tah kehendak ulun sama ini datangi guru, apalagi guru tuh diisi jamaah, diisi murid. Pinta. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Anu guru silaturahmi. Oh silakan, masuk. Pinta. Apa nih penitia masjid nih? Anu guru, anu kawakah kan guru nih dekat dengan langgar nih, dekat dengan masjid nih. Kawakah kami minta pian jadi imam ratib, tasarah pian aja imam ratibnya pian kinang kawa, hendak saben subuh kah, hendak saben juhur kah, hendak saben asar kah, maghrib isya kah, itu pilihan nih. Aku jesidin kayaknya kawa subuh. Nah pinta ketika guru ini jadi imam ratib subuh, sidin ada majelis di kampung, orang kampung itu jadi murid-murid sidin. Logikanya sama ini, munya paguruan jadi imam di langgar di masjid. Kira-kira murid sidin apa nah? Turun. Ya kalau orang muhibin, orang cinta ke paguruan turun. Banyak ada jamaah kita sembahyang berjamaah banyak. 1 menghargai orang alim di kampung, ya kalau 2 supaya jamaah murid sidin tuh turun. Nah karena ada pulang guru nang saikong, guru siapa tamatan pondok nih, nanti tenang bisa nang bebacaan juga, mau khutbah juga
pian kawakah maghrib, pian kawakah. Nah, anggaplah 3 imam atau 2 imam, paling kurang 2 imam. Ada sembahyang sirriyah, ada sembahyang jahriyah, ada maghrib, isya, subuh, ada zuhur dengan asar, ada sembahyang benyaring, ada sembahyang bagemer. Sama itu munya imam ini kada kawa, imam ini kawa menelpon imam sebuting, imam 2 apa imam 1 aku nih pengantinan na buli ke hulu sungai kawakah menggantiakan. Nah, ada imam 1 imam 2 memang sama itu nang bagusnya tak menghargai kejururan, menghargai. Jadi kita belajar menghargai orang alim. Di dalam itu ada siasah dinta. Guru di kampung kami kedede orang alim, guru orang biasa-biasa aja kakaya kami aja. Ayolah cariakan ulahkan rumahnya. Nah itu nang bagus tak. Ya nang kekawanan kita banyak ke Samarinda. Orang Samarinda pintar-pintar. Orang Samarinda pintar-pintar, dicarinya orang Banjar jadi imam. Nah, tak pakai ya tulah ke Samarindaan jadi imam di sana karena majelis maghrib isya, majelis subuh, tak pakai ilmu. Di kampung kakai itu aja paling beunjun gawian. Ke benua orang lalu kawa ilmu nang di pesantren tak amalakan, tak hidupakan. Sama itulah. Nah kemudian mulang sambungannya nah. Kalau makmum sendirian hendaklah berdiri dekat imam di sebelah kanan, berarti imam di kiri, mundur sedikit ke belakang. Jadi mundur sedikit itu supaya nampak bahwasanya mana imam mana makmum. Cuma ketahuan ya, maunya di kiri imam, maunya di kanan makmum. Nang kayak orang tawaf tuh nah lawan Ka'bah. Coba lihat, orang tawaf itu menganani Ka'bah atau mengirii Ka'bah? Mengirii, kan putar kiri itu nah. Nah, jadi seakan-akan orang tawaf itu jadi makmum, Ka'bah itu jadi apa? Jadi imam. Karena Ka'bah posisinya di kiri orang tawaf, dintu juga sembahyang berduaan. Jadi sembahyang berduaan itu si imam ini di sebelah kiri makmum, si makmum di sebelah kanan imam. Nah, paham? Itu sebelah kanan. Nah, cuma munya pian beimaman lawan bini, bini itu di belakang sama ini nah. Berduaan lawan bini, berduaan pengantin nggih boleh kada turun berjamaah ke masjid kalanggar seminggu punya balu 3 hari kada tuh bujur di kitab tak. Kalau seminggu bujang itu di kitab tak punya balu 3 hari anu boleh anu di rumah aja kancing je jendila malam je taros inang mati sarai itu ya tak. Itu imbah mandi dadai di sarai basah pulang sarai ya nang mati sarai itu di matahari sarai. Nah ini laki nih, ini bini dinto nah munya sama lawan anak kita lalakian dinto nah pamela dinto nah. Nah dinto tak. Jadi sama ini Abdullah bin Abbas pernah bermalam di rumah bibi. Siapa bibi Sidin? Maimunah itu beda sanak dengan Ummul Fadl itu kawin dengan Sayyidina Abbas, maka lahirlah Abdullah bin Abbas. Jadi Abdullah bin Abbas ini rancak ke rumah bibi Acil Mamarina bermalamnya kekanakan Abdullah bin Abbas. Karena Nabi Muhammad bangun sembahyang tahajud sembahyang malam, Abdullah bin Abbas ini bangun. Jadi waktu itu jin Abdullah bin Abbas ulun ini sembahyang betatai Nabi sebelah kiri. Nabi rokoknya rokok
Nabi kita i'tidal ya i'tidal. Nah ketika sembahyang ditarik oleh Nabi ke sebelah kanan. Nah itulah dalil bahwasanya makmum di sebelah kanan imam, imam di sebelah kiri makmum. Sama itu di kitab tuh sama itu. Jadi entah sejajar hukumnya boleh, yang bagusnya beundur sedikit. Takamuka tidak boleh. Kita mazhab Syafi'i batal, Abu Hanifah batal, Ahmad bin Hambal pun batal. Yang membolehkan makmum takamuka pada imam adalah mazhab Maliki. Itu pun mazhab Maliki ada syarat darurat. Tempatnya kah halus, sempit urangnya kah kebebanyakan. Pian mau nyoba umroh, mudahan umroh haji beritaan. Kita dulu pernah umroh, hotel kita itu di sebelah kanan Masjid Nabawi. Sebelah kanan Masjid Nabawi itu arah barat, karena Baki itu sebelah kiri masjid, sebelah timur. Dan hotelnya itu di depan ampah ke muka kanan. Hotel yang kita umrah ziarah sebelah kanan. Otomatis munya lambat turun, apalagi orang kamat selesai. Itu tak munya handak apik mazhab Syafi'i yang nang bukah tuh ampah ke belakang. Tidak tak tugit pasti masbuk tuh. Tidak tak sepali ada orang-orang Arab ulun tiring baik lelaki baik bini-bini itu sembahyangnya wayah ini banyak sembahyang di depan Masjid Nabawi. Munyi sembahyang di depan Masjid Nabawi otomatis takamuka pada imam. Laskar kada menyuruh, cuma punya sudah kamat sudah punya disuruhnya juga itu tetap. Nah dia mazhab apa itu Maliki itu mazhab Maliki. Yang penting rukuk sujud jangan tadahulu pada imam. Nah kita ngatakan Syafi'i dinta ulun sama ading ulun apik, jadi kami tetap biar semasbuk-masbuknya tetap buka arah ke mana, ke arah ke belakang samping kanan sekalipun masbuk. Yang penting jangan takamuka pada imam gitu. Jangan takamuka pada imam. Jadi sekali lagi yang membolehkan takamuka pada imam adalah mazhab Imam Malik. Itu pun jir Imam Malik lid darurat, karena darurat sama itu. Berarti punya kada darurat udah boleh juga. Nah kemudian pulang sambungannya. Nah itu munya berdua tuh lah, munya laki-laki sama laki-laki mundur sedikit, munya laki-laki sama bini-bini bebinian posisi pas di belakang laki-laki. Paham lah? Nah sama itu. Nah sambungannya pulang. Apabila dua orang atau lebih hendaklah bersop di belakang imam, bersab di belakang imam. Bersab di belakang imam. Jadi punya ada orang berdua atau lebih lalu besar. Nah itu anu pundukan pan sih. Bertiga pundukan sih. Tuh 2 3. Nah di sini. Nah ya. Anak pian berdiri jadi imam seikon. Ya. Hindetnya sama naik habis itu hindetnya. Nah, ya udah. Nah, punya berdua tak pian berpikir dulu. Nah, berdua. Nah, jadi punya berdua sama ini. Punya berdua. Jadi imam sebelah kiri, makmum di sebelah kanan. Ini laki-laki sama laki-laki. Seandainya hitam bini-bini, ini contoh aja. Nah, sama ini. Nah, sama jadi bibinian posisinya di belakang. Jangan bercetek, kan sekurinya. Jadi kita bergabung begipak sekurinya, mahir bergayaan orang makan jangannya. Nah, ditetap naik. Namanya berdua. Nah, coba kesap berdua. Kalau berdua itu boleh si makmum berdua ini separuh-separuh awak imam boleh, atau boleh nah lihat pas belakang imam
pas belakang imam. Iya, nah sama ini boleh. Nah karena munya datang jamaah lain itu harus dia mengisi ke sebelah itu apa? Kiri. Karena datang pulang karena jamaah lain mengisi ke mana? Ke kanan. Datang lagi ke mana? Ke kiri. Jadi cara mengisi isak itu imam. Jadi di mana imam ini umpama saf full. Ketika saf itu full berisi, maka kita cari di mana posisi imam. Nya ada di antara kita sembahyang itu di ujung. Seikung ujung kanan, seikung ujung kiri. Di tengah-tengah bolong. Yang bagus itu mengisi isak itu isi di tengah posisi pintangan dengan imam. Tidak paham ya? Nah insya Allah paham. Biar silahkan duduk. Cuma ada pundukan nih maakal. Ulun jadi imam dilanggar. Jadi pundukan ini masbuk. Jadi pundukan ini masbuk. Rupanya si pundukan yang datang terlambat ini diisiinya ke kiri. Datang pulang pundukan masbuk yang kedua ke kiri pulang. Jadi ke kiri itu full di itu nah. Jadi ke kanan itu kosong. Tuntung sembahyang paham. Mengapa pundukan mahibaki ke kiri? Karena munya ke kanan ulun pasti cangang. Allahumma antas salam kan balik kanan, munya balik kanan. Nah ini nang muha masbuk nih murid seorang juga muha masbuk ini orangnya santri ini pintar supaya jangan diketahui posisi kemana. Itu nyaman kita balik kiri kan sakakale nyaman ke kananan berdaan. Itu jadi kada kayak itu tak anu harus sama tadi caranya minta jangan nang maakalani supan lawan guru jangan minta punya imam tuh posisinya di tengah isi kanan dahulu hanyar ke kiri karena ke kanan pulang hanyar ke kiri ke kanan pulang hanyar ke kiri hanyar pol satu sop sama itu jangan nang kiri berataan atau kanan sepenuhnya. Ada kayak itu ibaratnya halar. Inya sab itu kayak halar. Ada halar kanan, ada halar kiri. Munya pian full di kanan, di kiri kosong, berarti ngarannya pagar halar. Lihatannya juga kada bagus. Sembahyang itu nizam, susunannya bagus. Sabnya rata. Nah, sama itu. Sama itu. Nah lawan dengarkan nang hadir satu ratakan sab dan rapatkan sab dan berdekatan sab 3 buting 3 R ya kan rata sab kayak apa guru rata sab itu tumit ukuran tumit jangan diukur rata sab itu dengan jari kaki karena betis kita ini ada nang panjang ada nang handap pian punya mau ukur rata sap jari kaki pasti begili ginca nang kayak ular itu nah karena manusia nah coba tumit kalau tumit insya Allah rata berataan dan kita sunat jadi imam istau sufufakum atau sawu itu kita nih bingung apa aja bunyi sawu tuh aja ada jambu tuh iscau bulan pendengaran ngalih yang kada bisa bahasa Arab ini nek pendengaran sawu lawan iscau. Nah jadi tomet rata jangan kamu ke belakang dan kita makmum pun boleh anu ratakan sap kada pasti imam kah nya ada juga imam nih kececangkalan sawat berjalan kak sultan rata-rata sabja berjalan rupanya ada nang sarik kan mau kah sekalinya maju ke muka Allahu Akbar ya. Nah di imam jadi makmum aku nih apa jadi makmum lambat banget sawat berjalan imam meratakan sab
Yang kedua rapat. Kita melihat di dalam hadis munya sembahyang turanggang Nabi Muhammad nih, Nabi kasyaf, dibuka akan Tuhan hijab, melihat sesuatu yang kita kada melihat. Ternyata Jibril dahulu. Ujar Nabi, aku melihat orang yang ranggang sap itu masuk masuk syaitan seperti anak kambing disalak-salak apa sap nang ranggang. Cari kambing, ukur awak kambing. Oh, awak kambing itu 5 jari. Nah, 5 jari satabah. Jadi usahakan rapat sembahyang itu, usahakan paling ranggang batis itu 4 jari sampai ini. Nah. Ini batis nanti sana. Nah sampai ini. Gitu tuh. Atau 3 jari kah? Nanti sana. 3 jari. Nah. Atau 2 jari kah? Nah. Atau sejari kah? Nah. Atau rapat. Punya rapat nih ada nang gelianan. Apalagi ketujuh batis keliwit gelianan. Jadi punya orang gelianan jangan nah jangan 5, namunnya 5 ranggangnya masuk kambing, syaitan nang kayak kambing itu tuh mulai sembahyang kita kada husok. Paham nih kalau jadi sama ini nah sama 4 jari kah, nah 4 jari nah sama ini seranggangnya tak. Jadi usahakan itu tuh pian di pondok sajadah itu kada boleh sajadah itu ganal. Santri itu wajib membawa sajadah itu tahalus, karena punya sajadah itu saikung ganal 2 kali ganal tuh kawa diisi orang bertiga. Paham kalau lah pian punya ke Makkah. Nah Makkah pan yang berperselen. Kalau di Madinah behambal, kalau di Makkah kan tawaf tuh kan tadi behambal. Jadi itu perselinnya sesap tuh dasar mayu awak seukuran awak kita di bahu kita nih. Wah dasar rapat pian punya berdiri di perselinnya Masjid Makkah itu dasar rapat. Kecuali 2 buting perselin. Oh dinto. Jadi kada gegampangan. Jadi R yang kedua rapat, ya kan? R yang ketiga, apa R ketiga? Lurus, ya lurus tuh L bisa satakannya nah. Rata, rapat, rekat tuh artinya jangan jauh. Ini sama ini nih, sab 1 sab 2. Jangan sab 1 sab 2 jauh gitu loh. Jangan, itu artinya berjamaah. Sifat berjamaah sama itu. Nah kemudian pulang sembahyang berjamaah lebih tinggi nilainya daripada sembahyang sendirian 25 atau 27 derajat. Imam Az-Zarqani belajar Imam Sunan An-Nasai. Imam Az-Zarqani memahamakan 25 dengan 27. Tetap kita kada tahu mengapa Nabi menyebut 25, mengapa Nabi menyebut 27. Itulah ulumun nubuah. Nang Nabi tahu kita kada tahu. Ujar Imam Az-Zarqani, mengapa sembahyang berjamaah itu ada 25 derajat, ada 27. Sidin memaham 25 itu sembahyang gemet zuhur asar itu 25. Adapun 27 maghrib isya subuh jahriyah sembahyang benyaring. Mengapa jadi berlebih? 2 buting lebihnya. 1, kita mendengari bacaan imam, al-istima' qiraatil imam. 2, qaulu amin waladdallin, ujar makmum amin. Itu sembahyang gemet kadeda amin. Sembahyang gemet kita
kadeda mendengari bacaan apa imam sembahyang nyaring ada 2 buting itu talabih daripada sembahyang gemet. Maka sembahyang gemet 25 derajat, sembahyang nyaring 27 derajat. Ada di antara Imam Az-Zarqani memaham sama itu, dan banyak pahaman-pahaman selain itu. Makmum mendapat fadilah jamaah selain daripada Jumat selama imam belum salam pertama, meskipun makmum tiada sempat duduk beserta imam. Datang terlambat, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi, ada saja turun berdiri langsung dapat pahala jamaah sudah. Meskipun makmum tidak sempat duduk beserta imam, berjamaah sembahyang Jumat hukumnya fardu ain bagi laki-laki. Tiada hasil Jumat apabila kurang daripada 1 rakaat berjamaah. Kalau Jumat boleh masbuk 1, kada boleh Jumat itu masbuk 2. Berarti punya masbuk 2 pian wajib gawi 4 niat Jumat gawi juhur. Paham? Nah, itu sama itu. Kemudian syarat-syarat jamaah selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah. Mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha si'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan hati ini rasa sugih, amin ya Allah.